Hello guys, for today's video is nami karon sa eskwelahan lagi naghatod ni sa iyang ate o karon guys an-awa ninyo. Diri sa amo kumpara dira sa Mindanao gahuot gyud ang tao diri dili lagi magkwanta tanaw na nami sa pinakagilid kay dili na kayo musud. Amo na lang giduno sa guard si Alea og si Terin sa kauban ako diri sumaw ni no dili pa nimo kagahapon pertigyong uta sa sud di nakakaginawa kay bisag unsa na lang imuhang maaboy na baho. What? O karon tanawa alas 11 pa lang na guys no tanawa dira pauli na mi diraan ni Ate Mian og ni Ali dala-dala na kuan duha guys kay walay mabinlan sa balay no. Perting inita kita ninyo na. Awa pak arang inita. Pak di ba? Inana kadagag tao diri